Tabuk swrang jajani Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Buma buphani naikolmung kwrwi, hamjakmung kwrwini jarwi rem thamo poriwi tongnai khoroksa Tiprasa chwrai twio kwlaiwi thwikha. Mung Mantusto Tripura, umor bisi 9, patikha Gonda Twisa Durgapur kamio. Buma buphani naikolmung kwrwi, hamjakmung kwrwini jarwi rem thamo poriwi tongnai khoroksa Tiprasa chwrai twio kwlwgwi thwikha. Mung Montusto Tripura, umor bisi 9, patikha Gonda Twisa Durgapur kamio. Thwinai Montusto Tripurani buma bupha song bisi kolok swkangno Montusto Tripura achaimani ulo kaklaijak. Kaklaithani bupha bwsajwlano manrwkha, buma kwrwi Montusto Tripura bwchwi baino torkha lokha. Bupha Moloi Joy Tripura samung rutugwi ajinani bagwi Assam hasteo thangjak. Tini June talni 25 salmari sangrong salo buma kwrwi, bupha kwrwi, bwchwi kwrwi jorao Montusto Tripura bayap songbai kamini ban kotoro tukuna thangmani kwlwgwi thwikha. Buma bupha kwrwini bising bwchwibo samung nangwi Ambasao thangjak. Nok bukcha, nogo okra borok kwrwini naikolmung kwrwi. Kwmai tongwibo biyang thangkha naituknai kwrwi. Basraja Montusto Tripura buma bupha songni hamjakmung naikolmung kwrwino swngcharno yakar langkha. Amchaini borokrok twio kwlwkjak nugwi Gondasora saknai nogo twlangwi thangkha, aro bajao tongnai doctor kwthwi hwnwi saklai rwkha. Bisi 9 umorni Montusto Tripura rem thamo poriwi tongjakmani. O umoro buma buphani hamjakmung naikolmung mana tongmani. Buma buphano nakhwrai kainani jora, thwngna milikna jora, phiya bini talikhao buma bupha tongwibo buma buphani hamjakmung kwrwikha. Aswk talikha hamya thwimani jorao ani bwsa biyang thangkha, ani suk biyang thangkha hwnwi sudu naitugwi kainani kwrwi, swlwgwi kamnai kwrwi. Patimano twi amchaini takhuk okra khoroksa sakha. Hingke o je tabuk thwinaini bumung khe? Montusto Tripura na? Hingke bini kebo kwrwi de? Kebo kwrwi bolte tongo, oboso bidesho thangjak. Buphan mung tama? Buphan mung Milija Tripura. Buman bumung la? Buman mung khaino Koliti Tripura. Hingke buma bupha ek logi tongya de? Hingke tama karani bagwi twi kwlwi thwikha ba? Tama karani bagwi twi kwlwi thwikha, ang bo kwrwi siliya, hingkhlai oboso thangkhana, gorom somoi hwnwi twi kwlwi thangkhana, bo bini thangkhani, twi kwlwi thwikha. Acha. Para? Para Durgapur. Bairupara. Basraja Montusto Tripura no thwijagwi swlwgwi kamnai swtwi kwrwi tabuk. Kwthang tongphurubo buma bupha songni mwkhang nukliya, hamjakmung manliya, tabuk thwimani jorabo buma bupha bwchwi ganao kwrwi, achugwi kamnaibo kwrwi. Aswk basra, aswk kharwi sijak kwpal o ha sakao kebni ta wngthun hwnwi kami amchaio tabuk kha khamlaijak. Hasteni hukbar khai chanairok tabuk behalok bimano kwlaijak. Swkangni hukbar khaimani bwthairok tabuk phano tisawi manyakho. Hasteni hukbar khai chanairok tabuk belaino birmano kwlaijak. Swkangni hukbar khaimani bwthairok tabuk phano tisawi manyakho. Phainai salo hasteo jotoni slai kwbang hukbar khaijaknai mai manmani lama nuhorliya. Aswk simiya hukbarni nangkukmani manwi khwnwirokno twibo keseng kereng wngwi tongo. Omo hai birmani bisingono hukbar khai chanairokni langma choliwi tongo. Aborok hai keseng kereng wngwi tongmani sakao khorang tisajak phano, phiyaba mungsa kaham bwthai manya, aboni bagwino laithangnai srang salo Bharat hakotorni hukbar khai chanai mothani haste committee ni bwkhaktwi yakchu kasku Pabitra Kor, tangphang kwran Narayan Kor, Motilal Sarkar, Jitendra Chaudhary khobwi kaisa bodol hasteni hani montri NC Debbarma bai malai hukbar khainairokni birmani kok salaikha. Sangrong salo Melar Motha tongnai yaksi bodolni habanago kokthum panda khai omo hai hinwi kok saka hukbar khai chanai mothani haste committee ni tangphang kwran Narayan Kor. মানে আপনারা এসেছেন। আমরা এক দুটি বিষয়ে আপনাদের মাধ্যমে ত্রিপুরা সরকার এবং ত্রিপুরার জনগণকে অবহিত করবার জন্যই আপনাদের অনুরোধ করেছি এখানে আসবার জন্য। একটা বিষয় হচ্ছে, সকলে জানেন যে করোনা প্যান্ডেমিকে গোটা দেশের সাথে আমাদের রাজ্যের কৃষি অর্থনীতি দারুণভাবে বিপর্যস্ত। গত ফসল তুলতেই পারেনি, যা তুলেছে দাম পায়নি। প্রধান ফসল আমন, আমাদের রাজ্যের ধান উৎপাদনে। এই ফসল উৎপাদন করার কোনো প্রস্তুতি নেই। ফসল, আমরা খাদ্যে স্বয়ংভর না, অন্য রাজ্যের উপরে নির্ভরশীল। খাদ্যে আমরা স্বয়ংভর করবার লক্ষ্যে আমাদের প্রথম প্রয়োজন হচ্ছে ভালো বীজ, উৎপাদনশীলতা বৃদ্ধি করার জন্য বীজের কোনো খোঁজ নেই। সার বেসরকারি ফাটকাবাজের হাতে, কৃষি উপকরণ দুর্নীতি, তছরূপ, এই সমস্ত আপনাদের কাগজগুলোতেই প্রতিফলিত হচ্ছে। এরকম একটি সংকটজনক সময়েতে আমাদের রাজ্যের কৃষকরা আছেন। সেই অবস্থার মধ্যে আমরা এর মধ্যে অনেকগুলো প্রতিবাদ কর্মসূচি আমরা উদযাপন করেছি, রূপায়ণ করেছি। 10 তারিখ আমরা তিনটি অর্ডিন্যান্সকে আগুন দিয়ে পুড়িয়ে দিয়েছি, মানি না বলে, যা কৃষক স্বার্থ বিরোধী। আমরা 20 থেকে 23, এই 4 দিন এই অর্ডিন্যান্সগুলো প্রত্যাহার করে নেওয়ার জন্য, উইথড্র করার জন্য রাষ্ট্রপতির কাছে আমরা তারবার্তা পাঠিয়েছি। কিছুই হচ্ছে না, উল্টো দিকে আমাদের উপরে আক্রমণ বাড়ছে, অর্থনৈতিক আক্রমণ। আমরা গতকাল কমরেড জিতেন চৌধুরী, কমরেড রতন দাস, কমরেড মতিলাল সরকার, পবিত্র কর এবং আমি, আমরা ত্রিপুরা সরকারের মাননীয় ভূমি ও ভূমি রাজস্ব দপ্তরের মন্ত্রী মিস্টার এনসি দেববর্মার সাথে দেখা করি। খুব ভয়াবহ আক্রমণ এই দপ্তর থেকে শুরু হয়েছে ত্রিপুরা সরকারের বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার ত্রিপুরার কৃষকদের উপরে। সেটা কি? সেটা কৃষি উৎপাদনের সঙ্গে সম্পর্কিত নয়। জমির, যা কৃষকের মূল সম্পদ, জমি কৃষি লাভজনক না, জমি বিক্রি হচ্ছে না, ঠিক সেই সময়তেই জমি রেজিস্ট্রেশন ফি, জমি তো দলিলপত্র করতে হয়, জানেন আপনারা, দলিলপত্র, আমি আমার পারিবারিক প্রয়োজনে জমি বিক্রি করতে হবে এই অভাবের সময়তে, বা আমাদের পৈতৃক সম্পত্তি ভাগ বাটোয়ারা করতে হবে, নামজারি করতে হবে। এই প্রক্রিয়াগুলো কৃষকের জন্য খুব জরুরি প্রক্রিয়া, অপরিহার্য। এখন এই বিজেপি আইপিএফটি সরকার কিছু কয়েকদিন আগে জমি রেজিস্ট্রেশন ফি যে দলিল করে অস্বাভাবিকভাবে বৃদ্ধি করেছে। আমাদের বক্তব্য হচ্ছে, একটা সরকার শুধু রেভিনিউ, শুধু ট্যাক্স জনগণের কাছ থেকে নেবে, সে কিছুই দেবে না, এ তো হতেই পারে না। এবং এত বৃদ্ধি, সেটা আপনারা যদি পরীক্ষা করে দেখেন যে জমির যা দাম, তার থেকেও রেজিস্ট্রেশন করে ফিরে আসতে তার বেশি খরচ, যার ফলে জমি বিক্রি বন্ধ হয়ে গেছে, রেজিস্ট্রেশন বন্ধ হওয়ার কারণে, রেজিস্ট্রেশন ফি বৃদ্ধি করার কারণে। এবং এই যে লকডাউন, এই লকডাউনের পরিপ্রেক্ষিতে সমস্ত রেজিস্ট্রেশন ইত্যাদি বন্ধ হয়ে গেছে। এখন অফিস আদালত খুলেছে, কিন্তু রেজিস্ট্রেশন পুরোদমে চালু হয়নি। এই যে পশ্চিম আগরতলার যে এসডিএম অফিস, সেই এসডিএম অফিস অনেক বড় তার এলাকা। এখানে তিনটা মহকুমা, ডুকলি, জিরানিয়া সদর এবং মোহনপুর, এখান থেকে রেজিস্ট্রেশন হওয়ার কথা, কিন্তু এখানে একমাত্র দিনে ওরা এখন নিয়ম করেছে 10টা রেজিস্ট্রেশন করবে, হাজার শয়ে শয়ে পেন্ডিং আছে। এটা শুধু আমরা প্রতিবাদ করছি না, did রাইটাররা, উকিলরাও মাননীয় মন্ত্রীর কাছে গিয়ে বলেছেন যে সর্বনাশ হয়ে যাচ্ছে, এটা কি করছেন, এটা সরকারেরও তো ক্ষতি, যে জমির দলিল হচ্ছে না। Kwdwkma bisini simino Tiprasa kamini lukurok chamung kwrwi, nok nukhung kaham kwrwi, twi ma nwngya kaham wngmani patimungni kok kasamani abo kwtal kok ya. Omo haino kaisa patimung haino hai kasawi phaikha Kerongmura kamio. Kamini lukurok watwi jora rogo khe thanglaisu khainani belaino jwngjalo kwlaio lama rogo twi rok tongma bai. Tangla? Hwnkhe chini chwng tini phai malaikha, chini takhuk okra, mo khe o kamini mung khe tamo hwnjak yong? Mo khe Kerangmura hwnjago, Chikonsora, Digrampara. Mo Kerangmura hwnjago. Kerangmura hwnjago. Hwnkhe mo, oi choling hwnkhe bwswkni simi bwswk jora, amne khe, bo kamini simi? Emne obo wngkha o Chikonsora Jugirampara Chomoni theke yang Jotpukur Borjorani a Chomoni ni a yang muti phiri phano a jora. Oh. Hwnkhe aboni 2014 ni budoi i choling abo sonda aswk muitu maliya. Haiphano a jora nung Tubo 14, 13 abtwi herok tana? 14 no nung thotok. Acha. Hwnkhe aphuru i choling amtwi khainai khaimani. Erpore khe tabuk khe to kunu choling khaijaya lama to ko ahaino. Hwnkhe himnarok ko watwi theke ua kuthuk twi jomogwi nai. Himya gari gora thangya yang wngmaya tau watwi kwrwngwi se. Watwi tongkhe yang o se ua jora thangwi twi kom bomwi tongo abo. Oh. Amne khe o choling rwjakmani hinkhe bo jorani wngkha, bo party ni amol ni amtwi rok. O, aphuru CPM amol ni ta. CPM amol ni. CPM amol. Koi bosor wngkha namo i choling rwma rok? 14 khe tak bosor wngkha na. 14, 6 bosor. 6 bosor. 6 bosor jora tei o lama mo haino. Kunu dabi rok kamini borok rok kunu o lama ni bepare member sember amtwi rok kunu da khaikha, dabi rok kunu khaikha lama ni bepare. Aborok hai lama ni bagwi nai i choling ni bagwi hinwi proposal rwkha rok hinwi khwnao. Haiphano. Oh, wngya ta na? Wngya ta. Hinkhe obo pore obo simi ya. Ayang tei kaisa omo hatai buchugo. Ayang bahaino kaisa dung tongo, aro bahaino kuchuk hache twi pom pom tongo, watwi phuru khe gari thangmaya, eko borok bo thangmaya, hai phela phela. Khub kosto khe watwi pantwi khe khub kosto khe obo wng tongkha. O lama, na? Lama. Onek kosto no o lama wngwi bo wngya ni haino, karon thik mote gari gura bo kaham khe thangmaya watwi pantwi hinkhe aro bo slip tano. Hinkhe pitch tongya kheno tabuk rok tei khe chinsa ulo ayang o Bordola tei ayang thangmani, abo se pitch wng thangkha. Churpur twi khaina, ayang Bordola twi khaina, ayang Choni Thakur twi khlaina chiti member khe thai diba. Abo to pitch wng thangkha. Chini bo tak phano ya kha. Hinkhe tabukni borokno, sorkar rokno kunu sanmung rok nongni parani bisingtwi? Sorkar to chwng onurodh khaio, o lama rokno dati pitch khainani bagwi nai. Abo khaimani, hinkhe tak phano kunu obo wngya ta. Sanwi tongma tana. Tabuk oro lama rokno chwng pitch no khe belai khe chini omo to onek balokjak o lama, mo o lama onek dirgho din ni lama. Hinkhe ma hwnkhe to chwng pitch o khe o hacham rokno kuchukma, kunu kunu somoi gari bag gereng phiyogwi phaio. Amoni o lama to pitch no obossoi jorori proyojon. Pitch dorkar. Gari rok bwswk jora tei lai motwi? Gari motamuti laio o, robbar, bisesbar hinkhe to motamuti gari mane available prai. Ward bar rogo kono available rok twrang? Ward rogo bo, ward bar rogo bo motamuti gari mane bongo. Kharap ya cholio. Takhe bazar bisesbar robbar hinkhe to ekdom jaga se, gari jaga se malaiya. Amo hai na? Amtwi obostha. Lama belai hamya. Belai hamya. Hwnkhe yong nini mung khe tamo wngkha? Ani bumung khe Phul Kumar Debbarma. Acha, hwnkhe hambai. RTA rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi haphang nokrogo thang lachu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi bwrwino kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, haphang nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.